Аԥсны аҳауа зҩыдоуп, аҵиаақәа хәшәуп, аӡқәа минералла ибеиоуп рҳәоит. Сара исызцәырҵит азҵаара, ҳара ҳгәабзиарахьчараҿы ҳхы иабанӡаҳархәо ҳтәыла аԥсабара иаҳнаҭо алшарақәа? Иарбанқәоу урҭ, иабауԥыло, ауаҩԥсы ихы ишԥаирхәо? Ишақәнаго еиԥш, ари аус еиҿкаазар, изалымшари адунеи зегьы аҿы еиԥш ҳара ҳҿгьы амедицинатә туризм аиҿкаара? Ишыжәбо еиԥш, азҵаарақәа рацәоуп. Ҳмикрофони ҳкамереи аашьҭыхны урҭ азҵаарақәа рҭак аԥшаара ҳдәықәлоит. Шәахәаԥшла есымчыбжьа аԥсуа телехәаԥшраҿы зегь раасҭа згәеисуа адырраҭара «Агәеисра». Аԥсны аҳауа, аӡқәа, иааҳакәыршаны иҟоу зегьы-зегьы, ашәаԥыџьаԥ зегь хәшәуп ҳҳәеит, арахь ишахәҭоу еиԥш ҳара ҳхы иаҳзырхәом, уи адагьы иара аҳәаанырцәгьы ҳазцәыргом, иҳамоу абеиара. Убри салацәажәар сҭахуп, иара аӡы иҳанаҭо ахәшәоума, мамзар аҳауа иахьынӡаҳахәо, абри зегьы иҭҵааума иахьа Аԥсны? Ус еиԥш аусутә аӡәыр имҩаԥигома? Атема даара интересуп, асас даҳзыԥшуп иахьа, баала. Ҳиацәажәап. Оҭар Осиа, 1977 шықәсазы далгеит Қарҭтәи амедицинатә институт, анаҩс Москва аординатура агәабзиарахьчара аиҿкаара ахырхарҭала. Уи нахыс еиуеиԥшым амаҵурақәа ныҟәигон. 1991 шықәсазы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр дихаҭыԥуаҩын. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра анцоз ашықәсқәа раан аруаа рмедицина амаҵзура еиҳабыс дҟаҵан, иара убас ҳтәыла агәабзиарахьчара министрс. 1995 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа анаукақәа ракадемиа Аҳмаҭ Қәыџьба ихьӡ зху акурортологиеи итрадициатәым амедицинеи рнаука аилкааратә центр деиҳабуп. Изанааҭ аҿы ԥҟаран имоуп инапы злеикуа аус еснагь аҵыхәтәанынӡа анагӡара. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа дсасны даҳҭоуп Аԥсны анаукақәа ракадемиа акурортологиа анаукатә ҭҵааратә центр адиректор Оҭар Осиа. Бзиала шәаабеит. Бзиа жәбап, бзиарақәа шәымазаат, ателехәаԥшцәа. Акурортологиа атема ҳалацәажәар сҭахын иахьа адырраҭара «Агәеисраҿы», хықәкыс иамои, функциас инанагӡои? Аҭоурых зеиҭаршә. Аус хаауа аинститут курортологиа, ацентр курортологиа ҳәа иҟоу, 100 шықәса еиҳауп. Иара зыргылаз аурыс меценат Алферов ҳәа дыҟан. Асовет мчы анааи, Абхазский научно-исследовательский центр курортологии ҳәа урысшәала иуҳәозар. Ус изыҟаз, ақырҭқәа иргеит, Минздрав Грузии иадырҵеит, научно-исследовательский институт курортологии, физиотерапии Минздрава Грузии ҳәа. Убас иҟан. Ишԥеиҿкаау шәусура? Наукатәуп иҟаҳҵо аус, атемақәа хәба раҟара ҳамоуп, ҩ-проблемаки, хә-темаки. Фҩык кандидатцәа ҳамоуп, амедицина кандидатцәа. Убырҭ убас тема-темала ишоуп, ну, Аԥсны иахәаша атемақәа ҟарҵо. Иара курортологиа закәу немец бызшәала еиҭаугар, курорт, уи иалхӡоуп курортное место ҳәа. Аԥсны зегьы шәахәаԥшыр, арахь амашьына ыҟоуп. Арахь ашьхақәа. Ашьхақәа ыҟоуп. Климат еиӷьу џьаргьы иҟаӡам. Аӡқәа, минерал змоу, шәки бжаки раҳа еиҳауп. Иарбан усу инышәыгӡо? Исследованиақәа ҳаҿуп, иҟаҳҵоит. Убарҭ шәки бжаки ахьыҟоу, 70 раҟара игәаҳҭахьеит. Уа Ауаҭҳара алоуп, уа Мархьул алоуп, уа Башкаԥсар алоуп, уа Сакен алоуп, Аӡгарагьы, убарҭ зегьы. Ҳаӡқәа еиӷьу џьаргьы иҟаӡам. Абри ҳаӡқәа тәым милаҭ ахь иизго, убырҭ ҳрыцхраатәу ҳмазеиуп. Исследованиақәа ҳамоуп, показания, противопоказания, урысшәала иҳәозар, ани ахәшәтәра азыҳәан иҳамоуп. Иҳамам даҽаӡәык рҭаххозаргьы, исследование ҟаҳҵоит, егьиуеит. Ҳарҭ, вот, республиканский больница аҟынтәи ҳақьымцәа, ну, ҳрыҳәан, ауаҭҳара ахәшәтәра азыҳәан исследование ҟаҳҵоит ҳәа. Ҩышықәса иаҿын, рыжәлагьы сҳәоит иҟалозар. Уа Хьырсина Гәлиаԥҳа аус ҟалҵон, напхгаҩыс длыман Уасиаԥҳа Асҭанда. кандидат медицинских наук. Амедицинатә наукақәа ркандидат. Группа-группала еишаны ирыман ачымазцәа. Ахәшәқәа зырҭоз, агәырқәа зыҟарҵоз, даҽа группак убригьы ҟарҵон, аха ауаҭәҳара рырҭон. Дополнительно убри ауаҭәҳара рырҭон. Контрольная группа. Аиеи, иангәаҳҭа, ауаҭәҳара зымжәоз ахьаақәа 10 мш рыла иаҟәыҵт. Ауаҭәҳара зжәоз 3 мш рыла иаҟәыҵт. Даараӡа абри убарҭ ачымазара азыҳәан, желудочно-кишечный тракт зырҳәо, ауаҭәҳара даараӡа иахәоит, ибзиоуп. Акурортологиеи традициатәым амедицинеи рҭҵаарадырратә центр абри ахыбраҿ ауп иахьыҟоу. Аҳаракыраҿ Аҟәа аԥшӡарақәа зегьы ахьубо, аҳауа даара иахьызҩыдоу. Иуадаҩуп амардара аҿалара, абас рҳәоит арахь аҽықәышәтәразы имҩахыҵран иҟоу, аха мап ацәызкуа. Иаԥсоума шәара шәааԥсара, иаԥсоума амардара аҿалара? Иарбан хәышәтәыгақәоу иҳаднагало акурортологиа? Абри азҵаара аҭак еилаҳкаауеит минуҭк ашьҭахь. Ԥшьеихагылак амоуп ари ахыбра, ахәбатәи ахыб амаӡам, иаартуп аҳауала аҽықәышәтәразы, аха зхы иазырхәаша ыҟам. Анкьатәи аԥшра азынханы иамоуп, иахыҵуеит 100 шықәса. Аҩнашә аҿы абас еиԥш аҩыра ҳалаԥш нақәшәеит, уи зызкыз ақәылаҩцәа роуп. Хдырра змам џьоукы рыҽӡаны иҩналан ирбоз зегьы рҟәаҟәеит, аԥхасҭа ҟарҵеит, аҩнашә абарқәамқәа ԥырыҽҽеит, ус башам. Ахыбра аҩныҵҟа ицқьоуп, ицәгьамкәа еибыҭоуп. Оҭар Владимир-иԥа ԥшәымаҵас иаҳирбоит русушьа аиҿкаашьа, гәаартыла иҳаиҳәоит игәы иалоугьы. Поликлиникақәа рҿы, больницақәа рҿы ираҳҳәахьеит, абас иҳамоу абриоуп, иаҭахозар иаашәышьҭла. Нас аҭак ҳарҭоит, инаҳашьҭит, илеима, аӡәгьы ҳамбеит. Аџьыка ашахта, аваннақәа рыдкыларҭа, афизиотерапиа ауадақәа, ихәышәтәыгоу абҩарҵәыра, абас еиԥш еиуеиԥшым амедицинатә цхыраара урҭоит ара. Аха рыцҳарас иҟоу, арахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара маҷӡоуп. Мышк ахь акәым, мчыбжьык ахь аӡәызаҵәык данымааиуагь ыҟоуп, лҳәоит амедеиҳәшьа. Ара знык иааир, нас ацарагьы рҭаххаӡом, аха аранӡа изымааит. Абар аџьыкатә шахта ҳәа изышьҭоу ауадагьы, арԥҳа, иара убас аԥсыԥ лага-ҩага цәеижь-хәҭақәа, иҳараку ачақь ӷәӷәара уҳәа ачымазарақәа рыхәышәтәразы. Минуҭқәак ҳаатәоит, ари ауада аҩныҵҟа уԥсыԥ албаадара иаҳа иузымариазшәа унарбоит. Убри зегьы шлакоблок ҳахьӡуп, аха ари особыйуп, аџьыкхыш змоу. Абра икаԥсоуп. Уи обычно поваренная соль ҳәа, аџьыкхыш. Анаҩстәи ауада аваннақәа рыдкыларҭа ауп. Аҵиаақәа ирылху ашәырӡ алаҭәаны аӡырԥха адкылара. Ари ихәышәтәыга дууп, уи алҵшәа бзиақәа амедицина ишьақәнарӷәӷәахьеит. Акурортологиеи итрадициатәым амедицинеи рыҭҵааратә центр аҿы иудыргало ацхыраара зегьы наукала ишьақәырӷәӷәоуп, иҭҵаауп. Евкалипт ҳамоуп, хвоиа ҳамоуп, облепихагьы имаҷӡам иҳамақәоу. Вот, ну, 100 мааҭки, 100 мааҭки бжаки. Акурортологиеи итрадициатәым амедицинеи рыҭҵааратә центр иҳәынҭқарратәу еиҿкаароуп. Убри азы аҳәынҭқарра иазоунажьуа аԥара инақәыршәаны ауп русура аҳәаақәа шдырҭбаауа, аха уи аганахьала акыр имаџьаноуп, руалафахәгьы маҷуп. Абри ижәбо ус баша акаруаҭқәа медицинатә мыругоуп, массаж ҟаҵагоуп. Амедеиҳәшьа уажәы азин сылҭеит, абра сықәианы амассаж сзыҟарҵоит, иара иалҵшәахогьы нас шәара ишәзеиҭасҳәоит, ҳтелехәаԥшцәа. Арахь схы сырхома? Мап, абрахь. Анета Мчыԥҳа зус бзианы издыруа медеиҳәшьоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра анцоз ашықәсқәа рзгьы аҳақьымцәа дрывагылан, ахәцәа лхәышәтәуан. Лара иаҳлырбоит аус зларуа амыругақәа, ирхәышәтәуа ачымазарақәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Аџьыка ачымазара инаркны ада ачымазарақәа рҟынӡа, аха урҭ ахәышәтәыгақәа удукыларц азы раԥхьа аҳақьым иҟны унеироуп. Анаҩс уи иузылыҩҩаауа ашәҟәы бӷьыц уманы арахь ухы урхоит. Акьыба ачымазара зыхьуа иҟны иҟалаӡом. Абаҩ ԥҵәа ибӷа иамазар ауӡом. Грыжа позвоночника ҳәа иҟоу аҟны ибзиаӡам. Игәы аппарат ҭагылазар, убригьы иаҭахӡам. Егьырҭ абӷа хьаақәа зегьы ирхәоит. Анета лажәақәа рыла, ауаҩы ишьапаҵаҿы ирацәоуп акәаԥқәа, еиуеиԥшым ацәеижь-хәҭақәа ирыдҳәалоу. Убри азы сара исыдыргалеит, даара ихәарҭоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Иарбан чымазароу минуҭк ала исхәышәтәыз атәы сызшәаҳәом, аха даараӡа иԥсыршьагоуп. Ара иудыргало ацхыраара зегь ус ауп ишыҟоу, уагьахәышәтәуеит, уԥсгьы унаршьоит, агәахәарагьы унаҭоит. Насгьы 100 мааҭк зныктәи асеанс азы уи зегь рымч ақәхоит. Даараӡа иџьасшьоит абас амҩа хароуп ҳазнеиуам ҳәа зҳәо, сара сакәзар уаҵәы инаркны арахь аныҟәара салагоит, даараӡа исгәаԥхеит, егьырҭгьы ҳахәаԥшуагьы ишәабжьызгоит. Мерхиултәи аӡы. Уигьы даараӡа ибзиоуп аҷаҷқәа зыхьуа изыҳәан. Нас ахаҳәқәа змоу ирзыҳәан. Есымша ужәлар уалома? Ахаҳә ду умазар, иужәыр ҟалаӡом. Изакәу, иара, уажәы ииашаны исҳәо сыздыруам, еиҭнагоит абни ахаҳәқәа, нас џьа иаанхар ҟалоит мочеточник аҿы, егьи, зегьы ираҳҳәоит, рекомендациақәа раҳҭоит, илеиуа рзыҳәан, абри ҳақьымцәа рҿы обследование ҟашәымҵакәа ижәымжәын. Абни ахаҳә ҭыҵны ицар, џьа иаанхар, ахьаа шәоуеит, егьи, нас операциада иауӡом, егьи умҳәа. Егьирахь, вот, песок, мелкие камни, егьи уи ибзианы еиҭнагоит. Ну, мызкы аҟара иужәыр ҟалоит. Организм иамоу минералқәа иара еиҭнагоит. Аҳа, еилкаауп. Мызкы иаҳа иужәыр ҟалаӡом, иара амедицина ҳасабла, наука ҳасабла. Шықәсык бжакгьы перерыв ҟаҵаны иҵегь иужәыр ҟалоит. Аха са излазбо ала, абри Мархиул аӡы абысҭа алыруеит, ачеи дыршоит, егьи, вот, убри ихаҳбо, ииашам ҳәа раҳҳәоит, аха зегьы рҟынтә ҳцәа узлеиӡом. Уи ажәра азыҳәаноуп изыбзиоу, ажәра мацара, мызкы аҟара. Иахәшәуп. Иара, вот, исымҳәеи, аҷаҷқәа рзыҳәан иахәшәуп. Ҳарҭ иара аӡы еиԥш иаҳжәуеит. Убри иашаӡам. Убригьы ираҳар сҭахуп. Аҳа, хәшәҵас ҳазыҟазароуп, ус баша аӡҵас иара иужәозар, зны ирԥханы иужәыроуп. Даҽакала иара комнатная температурала иужәыроуп. Ну, аҵәца абжа хынтә круфаанӡа, сааҭки бжаки круфаанӡа. Иара ахатә ԥҟарақәа ацуп. Сейчас очень интересная тема у нас — инфицированность детей вирусом Эпштейна-Барр. Знаете, сейчас говорят: «Ой, болеет, болеет, не помогает ничего». Оказывается, 90% населения детей инфицированы этим вирусом. И они дают определённую симптоматику. Многие врачи этого не знают. Ну, обычная ОРЗ, обычный грипп. Абас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым аԥышәарақәа мҩаԥыргоит акурортологиеи итрадициатәым амедицинеи рцентр аусзуҩцәа. Ироуа алҵшәақәа ааизганы агәабзиарахьчара аминистрра ирыдыргалоит. Ҳзыҿцәажәо адиректор ихаҭыԥуаҩ, амедицинатә наукақәа ркандидат Людмила Уасил-иԥҳа Какоша лоуп. Ирымоу атехникатә ҭагылазаашьеи ирзоужьу аԥареи ахьмаҷу азы рыҭҵаарақәа рымҽхак дара ишырҭаху еиԥш иҭбаам. Абраҟа ауп Аԥсны аԥсабара иадҳәалоу аҭҵаарақәа ахьымҩаԥырго. Иахьазы еилыркаауан Аԥснытәи аӡқәа рхаҭабзиара. Урҭ рылҵшәақәа рыла, аҳәаанырцәынтә иаарго аасҭа ҳара ҳаӡқәа рхаҭабзиара акыр иҳаракуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиеи аԥсабара ахархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ольга Пустоварова ара акыр шықәса аус луеит. Ҳтәыла аԥсабара абеиара атәы рацәаны иҭылҵаахьеит. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥысуаз аминуҭқәа рзы аус адырулон Аԥснытәи аӡқәа руак, иҭырҵаауан уи аилазаашьа. А вот эти все состав — это результаты наших исследований. Еиҳараӡак русура зыдҳәалоу Аԥсны аминералтә ӡқәа роуп. Ольга лажәақәа рыла, ҳтәылаҿы иҵаам аӡиасқәа рхыԥхьаӡара убас ирацәоуп, адунеи зегьы аҿы актәи аҭыԥ аанаҳкылоит, насгьы реилазаашьа еиуеиԥшым, даара ибеиоуп, ҳара ҳаӡқәа мал дууп, лҳәоит Ольга Пустоварова. Да, у нас очень богатый состав, разнообразнейший состав, какие хотите воды. Аӡқәа рыдагьы ари алабораториаҿы иҭырҵаауеит ахаҳәқәеи анышәи, иара убас аҳауа арадиациа амоу иамаму, ауааԥсыра лассы-лассы ара ирыдҵаалалоит, рҭелқәеи рмашьынақәеи, мамзаргьы аргыларатә маҭәахәқәеи гәарҭарц азы. Аха урҭ аҭҵаарақәа зламҩаԥыргоз рмыруга бжьысит, аиҭашьақәыргылара 21 000 мааҭ иаԥсоуп. Уи иахҭнырҵаша аԥара дара ирымам. Практически ни разу не было превышения норматива по радиационному загрязнению, ни разу. Алабораториа ҳааҩныҵын ҳҿынаҳхеит оператор Артур Каландиа сареи, усгьы ҳанхьаԥш-кәаԥшуа еснагь аинтерес зҵоу атемақәа ҳрышьҭоуп. Абраҟа ҳалаԥш иныҵашәеит даҽа уадак. Ара аус руеит ауаажәларратә хеиҿкаара аԥсабара аусзуҩцәа. Урҭ рхықәкы аԥсабара аиҷаҳара, ахылаԥшра ауп. Гәыԥқәа рҿы иҳамоу ахәыҷқәа афбатәи акласс инаркны ажәбатәи акласс аҿынӡа. Аԥсны ашколқәа рҿы еиҿкааны иҟоуп аекологиатә гәыԥқәа. Урҭ иддырцоит аԥсабара ишазныҟәатәу. Уажәааигәа урҭ агәыԥқәа рыман ашьха иҟан, иааит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы адунеи зегьы аҿы ацивилизациа зылзхьоу аҳәынҭқаррақәа аԥсабара аиҷаҳара иадҳәалоу азҵаарақәа акыр хылаԥшра арҭоит, ауаҩԥсы дызцәыхарахаз аԥсабара дазыргьежьтәуп ҳәа иԥхьаӡаны. Иара уи аӡқәа ргәаҭара ада, рыҭҵаарадагьы иҵегь егьырҭ аҭҵаарақәа мҩаԥыжәгома? Аӡада уажәтәила Макьана ҳабаҟоу, иҵегьы убриаҟара исследование ҟаҳҵароуп. Планқәас ишәымои? Уажәы иаанханы иҟоу Кәыдрытәи аҩхааҿы иҟоуп, Башкаԥсарагьы, убарҭ Сакен, Ацгара, Чхалтагьы, уба ацқәа рацәоуп, аха уахь алеира цәгьоуп. Уажәы ааигәа ҳаҟан, Ацгаратәы анализ ҟаҳҵеит, Сакенатәы анализ ҟаҳҵеит, но ҳарҭ ҳзымцозаргьы, уахь ицо ҳрыҳәоит, убри аӡы ҳзаажәга ҳәа. Иааргоит нас, ҳарҭ ҳара ҳлабораториа ыҟаӡам, иҳамаӡам. Экологический комитет ҳәа иҟоу, убра лабораториа рымоуп. Убра ирызнаҳгоит, анализ ҟарҵоит, нас анализ ҳарҭоит, ҳарҭ ҳлатәаны, абанҭ ученыйцәа иҳамоу, показания, противопоказания ҟаҵаны. Иара убри шәымақәоу шәыҭҵаарақәа, нас зхы иазырхәода, иабашьҭеиуеи? Шәасҳәоит, макьана иҵәахны иҳамоуп. Аиаша шәҭахызар, убри аӡқәа зго, Урыстәылоума, Ҭырқәтәылоума, арахьоума, анахьоума, атәым милаҭқәа рахь изго, убарҭ рзыҳәан имазеины иҳамоуп. Убас аӡә дҟалар, бизнесменума, егьиума, ирҭаххар, ираҳҳәахьеит, иҳамоуп. Уажәы консервный заводи ҳареи ауат ҳара Урыстәыла игар иҭаххеит, ҳзаключениегьы аҭаххеит, ҳарҭаххеит. Вот. Изыҟаҳҵеит бальнеологическое заключение ҳәа. Раԥхьа унцо ицәгьоуп, ана акыр рҭахуп, ақьаадқәа рҭахуп, егьырҭ рҭахуп, аха иҭигеит. Уи бзиоуп. Убас зегьы аус адызуло аӡқәа иҟарҵар ибзиоуп, ҳа ҳмазеиуп. Нас изаҳҭахуи убри уажәы? Мышкызны санаториқәа ҟалароуп. Иахьа Аԥсны санаториак ыҟаӡам. Аибашьра ҟалаанӡа 40 рҟынӡа, 30 рҟынӡа санаториақәа ыҟан. Ибзианы аус руан. Асасцәагьы аауан, ҳарҭқәагьы рыԥсы ршьон. Иаҭахуп санаториақәа. Ачымазарала, гастроэнтерологический, кардиологический, пульмонологический, убас егьырҭгьы. Аԥсны аҵиаақәа, хәышәтәра злоу аҵиаақәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Аха урҭ ишахәҭоу еиԥш ҳхы иаҳзархәом, абри ауп ҳрыцҳара, иҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиеи аԥсабара ахьчаразы аҳәынҭқарратә хеилак аиҳабы Савели Ҷиҭанаа. Ԥсуаҵас ажәлар рҿы макьана ахархәара амоуп, аха урҭ адыррақәа закәан ԥшрак рымазароуп, уи иақьеиқәнархон ҳәа иԥхьаӡоит иара. Аԥҭекақәа рҿы иаҳбоит иҭачаԥаны аҵиаақәа ҟаҵаны ишырҭиуа, аха убри абра ҳара ҳҿы иахьа уажәраанӡа иҟаҵаӡам, ҟаҵашьагьы амаӡам макьана сгәы иахьынӡаанаго. Аҳәаанырцәтәи аҵиаақәа аҳхәоит ҳхатәы шҳамоу, уи зыхҟьо асертификат амамзаара ауп, азин, уи ауаҩы ихы иаирхәартә еиԥш. Ари аус аиҿкаара иацуп ауадаҩрақәа, зегь раԥхьаӡа иргылан атәы здыруа аспециалистцәа, иҩбахаз аԥара маҷымкәа иақәырӡтәуп, аха Аԥснытәи аҵиаақәеи егьырҭ аԥсабаратә ресурсқәеи еиқәыршәаны аҭирахь ицәыргазар, алҵшәа бзиагьы аиауан. Иара уи ганкахьала абиуџьетгьы ханарҭәаауеит, ҳәарада, ашьапы иқәыргылазар. Ҳтәыла аԥсабаратә ресурсқәа ирылухуа ахәышәтәыгақәа даараӡа ирацәоуп. Аҳауа, аҵиаақәа, аӡқәа, ҳабдуцәа урҭ рыла акәын рышықәсынҵыра излацырҵоз. Адунеи зегьтәи агәабзиарахьчаратә еиҿкаара аҳәамҭа ала, атәыла амедицина аҩаӡара злагәарҭо акоуп ауааԥсыра рышықәсынҵыра. Иаҳҳәап, Иапониа, Израиль, Гонконг ртәылауаа ибжьаратәны 80, 85 рҟынӡа инаӡоит рышықәсынҵыра. Дасу ихәшә иааҵраҿы иҟоуп шырҳәо еиԥш, ҳара ҳаԥсабара иаҳнаҭо амалқәа ҳгәабзиарахьчараҿы ахархәара зынӡаск имаҷуп. Сара исгәалашәоит ибзиаӡаны, нас, чымазарақәак зцәа иалаланы иҟақәаз, абарҭ арахә казцоз ирыцҵаны иргалон, ашьха иҟан аамҭак азы. Илбаауан, ргәабзиарагьы ыҟан, рхыбзиарагьы ыҟан, агәамчгьы агәабзиарагьы рыманы, ҳауала. Сара исгәалашәоит, сан рыцҳаџьаны дагымзаат, абри абҩа хьаақәа ирыдҳәаланы, рҽааибаркны аҳәса цалон Тҟәарчал, ирыдыркылон абри радон аӡыԥхаррақәа. Ҳәарада, ирзеиӷьхон. Китай ма Тибеттәи жәлар рмедицина урҭ аҳәынҭқаррақәа ӡырнагахьеит, адунеи зегь иалаҵәахьеит рыхәшәтәыгақәа. Ҳара ҳтәыла аԥсабара абеиара макьаназы ҳтәыла аҩныҵҟа ахархәара маҷуп, адәахьгьы ицәыргам. Уи зегь ҭҵаатәуп, сертификатла еиқәыршәатәуп. Ари аус зегьы ахарџь рацәаны иаҭахуп. Иаҭаху раԥхьа иргыланы аиҿкаара, организациа, аиҿкаара, абри аиҿкаара ҟаҵаӡам. Иҟалап ахаԥшьгара аҭахызаргьы. Анаҩс еиуеиԥшым абизнес-проектқәа иахьа аҳәынҭқарра аԥара ззоунажьуа ируакхар ҳазлацәажәо аусгьы. Уи шәара шәахь иаҵанакуа, иаҵанамкуа сыздыруам, Кындыӷ иҟоу иаҳҳәап. Уи шәара шәахь иаҵанакуама убарҭ аҭҵаарақәа рыҟаҵара? Кындыӷ иҟоу, Кындыӷ, Приморск уҳәа. Кындыӷ, Приморскигьы, вот, кварталла знык игәалҭароуп. Аха ус ҳахьӡаӡом, шықәсык ала знык ҳахьӡар, уигьы бзиан. Абри аԥара зоузыжьуада шәара шәпроектқәа, аҭҵаарақәа имҩаԥыжәго? Уи бюджет аҿы ҳаҟоуп, зарплата роуеит, убри зарплата ҳасабла експедициақәа ахьицогьы, ну, зарплата роуеит. Иабанӡа шәызху шәзы абиуџьет ишәынаҭо аԥара? Иҳазхаӡом. Ну, уже ара зегьы сзыҳәаӡом, конечно, иҳазхаӡом, иара зарплатагьы ироуо ус иҳаракӡам, егьи ҳазыԥшуп, иҟалозар, акыр ҟалозар, аха исхысҳәо, дара абас чисто на энтузиазме аус руа. Агьырахь, иҵегьы шәасҳәар сҭахуп, иара курортологиаҿы иҳамоу, спелеокамера ҳамоуп. Соляная шахта ҳәа иахьӡуп. Убри хышықәса раҟара иҵот иҟаҳҵеижьҭеи, убри спелеокамера азыҳәангьы, ауаҭәҳара азыҳәан тема зыҟаҳҵоз еиԥш, республиканский больница аҟынтәи аҳақьымцәа ҳрыҳәан, ааи рҳәеит, уа далоуп Есма Маршьанԥҳа, Шьазина Хәырхәмал, Иулиа Кәыбрааԥҳа. Убырҭгьы ҩышықәса раҟара убри иаҿын, иара ачымазара иарбан изыхоу егьиу, убригьы уажәы имазеины иҳамоуп, показания, противопоказаниагьы убри аус иҟарҵаз ала. Убрагьы Асҭанда Осиаԥҳа аиҳабыс дрыман. Уа показаниақәа амоуп ирацәаны, ибзианы, рыԥҳа зыхьуа, вот, пневмониақәа, бронхитқәа, нас астматический компонент ҳәа зыхьӡо, убри, нас агәы ахьаақәа, ну, начальной стадии, нас неврологиатәгьы убри апоказаниақәа рацәоуп, иара уаҳагьы аҭахӡам, уҩналт, халаҭ ушәуҵеит, утәоуп, ну, 10 минуҭк рыла уалагоит, нас иҵегьы аамҭа ацырҵоит, егьи, ну, сааҭыбжак аҟынӡа улеиуеит. 10 процедурак ҟауҵоит, 15 процедурагьы ҟауҵар ҟалоит, убри мазеины иҳамоуп. Нас иҳамоу физиокабинет, физиопроцедурақәа ахьыҟарҵо. Уагьы аппаратқәа цәгьамкәа иҳамоуп, абри рекламақәа жәбахьазаргьы ҟалоит, Алмаг ҳәа постоянно реклама ҟаҳҵоит, убри инаркны иҳамоу имаҷӡам. Иԥсабаратәу ахәышәтәыгақәа иреиуоуп Кындыӷтәи ацырԥха. Еиҳарак уажәааны ара иҟоу аԥсшьаҩцәа роуп, аха уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Аӡы уамак иҵаулаӡам, аԥхара атәы ҳҳәозар, 35 градус раҟара иҟоуп. Афҩы акәзар, ахәшә афҩы ахуп. Кындыӷтәи аӡырԥхеи аҳәынҵәеи ахьудукылаша аҭыԥ аартын 2008 шықәсазы. Уи аахыс ӡынгьы-ԥхынгьы ара ауаа рацәоуп. Хәыҷи-дуи, иара иџьоушьаша алакә фильм кадрқәа иреиуоуп, имҩахыҵуа рыԥсы ршьоит, рагьҽырхәышәтәуеит. Игорь из Рязани. Но вот пока про пользу не знаем, но всё великолепно. Ой, вы знаете, очень хороший. Аж кожа другая становится, и кожа, и волосы, вот прям чувствуется это всё на месте. Ишәыхәо, ишәзеицәоу иалыжәдыраауеи, аҭҵаарақәа ирхысу, ирхымсу шәадҵаалахьоу ҳәа цас ҳәа азҵаара сҭиуеит, аха аурыс ԥсшьаҩцәа уи зынӡаск азхәыцра рҭахӡам. Ҵыԥх иҟаз ҳҩызцәа иҳаддырҽхәалеит, урҭ акагьы рмыхьӡеит, рыԥсы ҭоуп, ҳара ҳазгьы ишәарҭам ҳәа ирыԥхьаӡоит. А я женщина, я для красоты. Говорят, что она после того, как сделаешь, да, кожа становится белая. Џьоукы аӡхыҽҽа иаҵатәоуп, даҽа џьоукы аӡҭачаҿы иӡсоит, егьырҭ аҳәынҵәа рыхьшьны инеиааиуеит. Дара ргәалаҟазаара ҳәаак амам. Издыруада, Кындыӷтәи аҳәынҵәа уцәеижьадагьы угәалаҟара еиӷьнатәуазар? Саргьы саарыцрыҵуам, сыцәгьаршуа, иабашәаҳаи Аԥсны аӡиақәа агәабзиара иазеиӷьуп ҳәа сразҵаауеит. Слышали, что грязь лечебная? Не знаю даже, сколько находиться в ней. Ишыжәбо еиԥш, ҳтелехәаԥшцәа, Кындыӷтәи аҳәынҵәа аҽхәаԥхьыӡ хара инеихьеит. Уажәы ҳзыҿцәажәоз ауаҩ Иакутиантәи дааит абри аҳәынҵәа иҽҭишьырц азыҳәаны. Ҳаргьы иҳаӡбеит иуадаҩым експеримент хәыҷык ҟаҳҵарц. Абыржәы Кындыӷтәи аҳәынҵәа снапы иахьысшьуеит. 10 минуҭк раҟара саатәоит, амала 10 минуҭк еиҳаны иухьшьызар, ацәгьара алҵыр алшоитгьы рҳәоит. 10 минуҭк цонаҵы ҳазааҭгылап даҽа жәабжькгьы. Краамҭа аҳәынҵәеи аӡи адкылара адагьы иҟоуп иҵегьы ԥҟарақәак. Чымазара хкқәак рзы аӡырԥхеи аҳәынҵәеи рааигәара анеира зынӡаск иҟалаӡом, урҭ иреиуоуп акьыбагьы. Убри азы арахь умҩахыҵаанӡа еиӷьуп аҳақьым иҿы ухы гәоуҭар. Насгьы ари аҭыԥ аҿы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаҳдырбеит ара акәша-мыкәша арадиациатә шәахәақәа шыҟоу, аҳәынҵәеи аӡи ирылоу иԥсабаратәу ахимиатә маҭәашьар хымԥада ауаҩы ихәоит, аха убри аан уцәа иалоу удыруазароуп. Абар ицеит 10 минуҭк иаамҭоуп шьҭа анапыӡәӡәара. Снапы сыӡәӡәоит, анаҩс ҳахәаԥшып, заҟа иԥашәхаз уи. Иреиӷьӡоу акосметологиатә салонқәа саарыҩныҵызшәа. Зныктәи аԥышәа ала алҵшәа ду умбозар акәхап, аха иснырыз убри ауп, снапы арбызбызит. Аха иргәаласыршәарц сҭахуп, Кындыӷтәи аӡырԥха абзиабаҩцәа аспециалистцәа ражәақәа рала, инымыцхәны ауаҩы игәабзиара аԥырхага анаҭар алшоит. Зегьы иара ахатә аамҭа амоуп. Шәгәыбзиаз! Физиопроцедурақәагьы доусы показаниақәа рымами, убри зегьы ақьаад ианҵаны иҟаҵаны, папка илҭаҳҵан, Минздрави сареи ҳаицәажәеит, шәхәы иашәырхәозар ишәзаазгон. Иара абольницақәа рҿы иҟалозар, ирҭаххозар, Еилкаауп. Внедрение ҟарҵо. Убри ауп исҳәарц исҭаху. Сара даараӡа иџьасшьоит ас еиԥш иҟоу Аԥсны ауаа ахьҳамоу анаука аинтерес змоу амедицина. Иҟалап, шәара шәыҭҵаарақәа мышкы зны амедицина, ҳара ҳмедицина ԥхьаҟа иаргаргьы, уи адагьы асанаториақәагьы иахьа иҳамоу, аха уаҵәы иҳаургьы амоу, убысҟангьы ҳазхиазар ами, даараӡа аус дуӡӡа шәаҿуп. Иҟалааит убас еиԥш аларҵәара иоуа, аԥеиԥш лаша иоуа, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, абас шәгәы хымшәаӡакәа, убри аус шәахьаҿу зегьы иҳахәо усуп, ҳмилаҭгьы ҳтәылагьы. Ҭабуп аиҿцәажәаразы, ҭабуп шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп даараӡа, абзиара шәымаз. Абзиара шәымаз. Уара иудыруазма абас еиԥш акурортологиаҿы абас еиԥш иҟоу аҭҵаарақәа шымҩаԥырго? Хәыҷык издыруан. Иара аҳақьымцәа шәыхәома абри аҩыза имҩаԥырго аус шәара иҟарҵашәа? Мамоу, атема даара ибзиоуп. Ухала ахьоу иара акурортологиахь? Сара ауп. Унеиӡац. Мамоу, уара. Мамоу. Ԥсышәала сырцәажәарц саҿуп, иаҳа ҳаиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, саргьы схала акурортологиахь раԥхьаӡа акәны снеит, избеит, даараӡа ибзиоуп. Шәара шәнеихьоу ахьыбҿар акурортологиахь? Шәгәы бзиазарц шәҭахызар, баба, шәымҩахыҵ акурортологиахь. Аиаҿырԥшуп, шәырба, аиаша. Нас шәышықәса.